Indolwan ni Provincial Agrarian Reform Program Officer 2, Vic M. Ines, tipan na kaibunong tiin na mapulo aburias karagiti Agrarian Reform Beneficiaries, iti ili ti Nueva Era. Dagiti na ikanti taraken aburias ket dagiti kamkameng ti Tribal Agrarian Reform Cooperative, iti barangay poblasyon, iti nasaunga ili. Maisarunumet ang maited ti 30 ket pataburias karagiti ARB, manipod iti Lucky Agrarian Reform Cooperative, iti ili ti Solsona. Dagiti burias ket napasurutan pay karagiti starter, grower ken finisher feeds, kastulong iti nasaya at apan nakatarakenda. Iti met barangay Garnaden, iti ili ti Nueva Era, ginasgasot asako ti fertilizer, insecticide ken pesticide, ti naibunong karagiti farmer beneficiaries, ti Comprehensive Agrarian Reform Program. Inbatad ni Parputo Ines, adagiti nasao nga aktibidad ket na ipatungpal, babaen ti Convergence on Livelihood Assistance for Agrarian Reform Beneficiaries Project wenno CLAAP. Ti CLAAP ket programa ang nagbinuligan ti Department of Agrarian Reform ken Department of Social Welfare and Development tapno di kasta ket matulungan dagiti ARB ang maparangay pay dagiti panagbiagda. Kabayatan iti panangawat dagiti beneficiaries karagiti burias ken abuno pakairamanan dagiti daduma pay ngayon paay ti Department of Agrarian Reform karagiti taga Nueva Era ket binayabay met ni Mayor Aldrin Garbida nga inawat dagiti tulong. Ti sabali pa adamag manipod iti DAR Ilocos Norte, ginasgasot asako ti organic ken commercial fertilizer ti inbonong ti Department of Agrarian Reform Ilocos Norte karagiti Agrarian Reform Beneficiaries iti probinsya. Dagiti naikan ti sinaksako a fertilizer ket dagiti manalo na kameng ti Pacifico ARB Multipurpose Cooperative, iti ili ti Marcos Baljas AR Cooperative, iti ili ti Dingras Namnama ARB Multipurpose Cooperative, iti ili ti Pidig Garnaden Multipurpose Cooperative, iti ili ti Nueva Era ken Katangraran AR Cooperative, iti ili ti Solsona. Nabunungan pa iti seeds ken insecticide dagiti ARB manipod iti Baljas AR Cooperative, Pacifico ARB MPC, Namnama ARB MPC ken Garnaden MPC. Inbatad ni Provincial Agrarian Reform Program Officer 2, Vic M. Ines, ati fertilizer distribution ket na ipatungpal babaen ti Convergence on Livelihood Assistance for Agrarian Reform Beneficiaries Project wenno CLAAP. Ti CLAAP ket programa ang nagbinuligan ti Department of Agrarian Reform ken ti Department of Social Welfare and Development tapno di kasakat matulungan dagiti ARB ang maparangay pay ti panagbiag na. Kabayatan na siya mapulo ket pataburias simbonong ti DAR Ilocos Norte karagiti ARB manipod iti Tribal AR Cooperative, iti ili ti Nueva Era ken Lucky AR Cooperative, iti ili ti Solsona. Daytoy a pig dispersal ket paset palaeng ti programa ti CLAAP nga ipatpatungpal ti DAR Ilocos Norte.